Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Ukimo, aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 8 tarík, 5 mac, 2025. Arkanor bútore military bec ádiyar engilla hámla goríbolla bóliyore Mog bagire marer buli hoiyore, Mog bagire maribó de noó, kintu Ruáingga farar modé manúic asé de inore saf goríyore Bangalor modé duñrai dibolla bóliyore military torfóttu ar mata kucíc gorédde. Ar inó hoiyúm, ar yar babote kissú engilla refugee camp ottu kissú engilla manúic ókkol Bormar modé wafes farai goi de ín zasé Bangladecor hátor modé tinnúa family greftar goijjé de inor babote. Ar engilla kissú Malaysiar do Thailandor babote hoiyúm buli acá gorír. Foilla sátor modé ziín niki engilla military torfóttun 2012 lóti genocide goríyore Ruáingga koumor bedir billa goijjé, gór sára banaiyé. Ziínore tará gór sára ókkol military ye gorí felaiyé. Yá foijjonto 2025 salor modé 2024 salor lóti Ruáinggar ziín niki asé, itaráre military uore bec ádiyé ICJ case uçánor zoriya Argentina court or modé íballai íbare dóriyore engilla ICJ ttu dóri zaibolla bóliyore warning ókkol bair goijjé, report ókkol bair goijjé de duniyaittún basibólla bóliyore military hókumot neeli zonor fore Mog ókkolore Arkanor bútore gólai diyé de military hóde iíne. Kiyólla hoilé duniyaiye íbare genocide or case diyé de yíanolla bóliyore íba furafur uggwá asami hísafe duniyar modé president, kintu íbare zeddúrot fare eddúror modé Argentina court ottu do ICJ ttu dóribolla warning bair goilleyó Cina do Russia fúañti tákonor zoriya íba bolbala óiye ar íbaye ínore inkar goijjé buli hoiyore engilla kissú engilla military Twitter or modé leikké de yíano zanaiyé. Ar engilla yá foijjonto Cinar fóuj loiyore military loiyore miliyore Arkanor bútore Ruáingga koumore yó de maribó, Mog ókkolore marfán gorí Ruáingga koum asé de sai sai ókkol uottú hámla goríbolla bóliyore toiyari lor hoódde yíano zanaiyé. Aró engilla becabeci kissú KNLA zibá niki group asé Bormar modé, íbar torfóttun engilla military re hámla goijjé de ére bútore engilla 60 zon foijjonto military force ore mari felaiyé. Aró engilla kissú ítara zaga ókkol kobza gorí faijjé buli hoiyore KNL zimmadar ekzone ítara Twitter account or modé leikké de íntun zanaiyé. Bec ádiyar kiyólla NUG loiyore PDF loi miliyore ar engilla military hókumotore joldittú joldi fúrai felaibólla bóliyore kucíc goilleyó kintu military re ar engilla dhoóñr dhoóñr dece engilla bol donor zoriya, modot gorónor zoriya military re Arkanottú fúraite becabeci din laibó. Ar yíanolla bóliyore ítara yó furafur hókumot gorí nofarer. Yíanolla bóli ítara becabeci duniyar koumore ar Ruáingga koumor yían bisar yían zasé beca dure giyé goi. Ar ítara yó Ruáingga hoiyore mani loibó de Bormar hókumote yían duniyaiye zani faijjé. Ar kiyólla hoilé ehón Arkanor bútore ze zulum genocide soler, Allaré soler de yíanolla bóliyore Ruáinggattú Bangladecor modé wafes Arkanot zaibolla bóliyore ar engilla ziyán niki erada ókkol accíl yíanore dure loi giyé hoódde yíano zanaiyé. Ar yar baade ziín niki engilla military torfóttun dhoóñr dhoóñr hospital ókkol Bormar modé dibolla banibolla bóliyore furafur toiyari lodde yíano zanaiyé. Ar engilla military torfóttu kissú engilla dhoóñr dhoóñr zaga ókkolore cúndor goríyore abbar notun hísafe ziín búsale ziín niki engilla luksan goijjíl de zaga ókkol asé, íinore military torfóttun ar mata cúndor goríyore engilla tará decót unnoti business goríyore ham ókkol gorí zaibor acá asé buli hoiyore military hotá hoibor ezazot asé de íbaye ítara media ókkolore interview diyé de yíano zanaiyé. Ar éngilla kessú Mog ókkole ar beca beci ziín niki Mog bagir hélaf ókkol bídiyo ókkol bair gorér. Ar kiyólla TMNA hoóde íte uggúa terrorist, ar ítara Mogor fablikor uore beca diya Mog bagi ókkole yó mara dára gorér hoóde, mari mari óre ítarar hókumotor hamor modé lor hoóde, yiáno íta, yiánolla buli óre kessú Mogor éngilla midiyar modé ítarare TMNA ítarare beca beci inkar gorédde iíntun dahá giyé. Aró yar babute ziín niki éngilla aziya kessú éngilla ziyán niki Fut Bazar buli hoó, yiánor agattún kessú éngilla Bormar saidor loi óre bodhar asé. Ar yiánor modé kessú éngilla Ruáingga ókkole Mog bagi loi totaluk gorí óre kessú Mog bagir hána fina 120 bossá soil, ar tel asé de asé 20 dram, ar fiañs asé de 50 bossá, roón asé de 52 bossá, ar ér bútore kessú sis ókkol asé, iín ér kessú kemottu manúic ókkol, ar éngilla loizai diyé de, éngilla kemor uggúa zimmadar, zibá niki Hácimullah buli hoó, íte Mog bagir uggúa dalal, ar Hácimullah hoóde íte éngilla íntu mal ókkol fargaraiyé, ar ítare beca beci thiañ ókkol diyé, ar íntun kessú mal éngilla Bormat fargarai félai faijjé, ar kessú Bangladecór BGB ye éngilla dóra háiye de íntun zana giyé. Aró éngilla militari ókkole yó beca di ar éngilla hámla goríle yó Mog bagi Ruáingga koumor uore ze jenosaid gín éngilla oinor modé mala maijjé, gór sára bana félaiyé, éngilla beca beci rep ottasar goijjé de, yiánolla buli farar manúic beca beci ferecani hálotor modé accíl. Ar éngilla Mog bagiye éngilla ehón kessú fara ókkolor modé manúic ókkol gólai diyé, gólai donor fore zar zagat tare tare dile yó ehón ar mata ítarar uore sokto mabela ítarattú din bodin thiañ foicá ókkol gunárilor, ar ítarare ze honókkan sifuari gorí óre háito nodedde, kiyólla hoilé sisbis ókkol mongo onor zoriya malfottoror dam bari giyé de yiánolla buli óre manúic ókkol nili gorí hái loi nofaribó de yiánolla buli óre furafuri éngilla kessú Ruáingga ókkol ferecani hálotor modé asé de yiáno zana giyé. Aró éngilla kessú Bangladecór refuji kemor bútore beca beci éngilla kessú oganaizecon ókkole éngilla Ruáingga koum mastor moloi ama bal sábi beggúnore ettefakor sáte milibólla buli óre, mili óre ham goríbolla buli óre, Arkanor modé zaibolla buli óre, éngilla hodún éngilla kessú oganaizecon torfóttun éngilla mazi, hed mazi ókkolore ítarare lis ókkol dibolla buli óre ítarar torfóttun hoiyé, kintu éngilla ze tará moidanor modé zai ham gorí faribó de, e manúic ínore ítara lis goitto hoiyé de, yiáno zana giyé. Ar éngilla kessú kemor maa boinainde aros goijjé de, ki ére Mog bagir loi fait goríbo de, naki tará ga tará oinno partir loi óre fait goríbo de, yiáno koume báiyainde buzí nofarer, buzí nofaile kintu Ruáinggaye éngilla kessú oganaizecon ókkolor hañsé sual goijjé de yiáno zana giyé. Aró yar babute ziín niki Thailandor Prime Minister uddúa éngilla Malaysiar Prime Minister e éngilla ítara duní decór dormiyanor modé Ruáinggar babute hotábatara hoiyé de ér bútore. Ar éngilla Mumika ziín niki Bangladecór government board or modé hissá lodde iín loi óre totaluk gorí óre Ruáinggar mosolare Malaysiar hókumotor torfóttun, Prime Minister or torfóttun ar éngilla toitta ítara babute ham goríbolla buli óre zimma adai goríbo de ér bútore. Foilla sátor modé Bangladecóre loibó. Ar yar baade ziín niki éngilla ei China ar Bormattún éngilla mila foribó. Zodi kiyólla hoilé duniyar modé ICC hóde yián ekkán dhoóñr boro High Court or hát decór uggúa zimma hísafe bana diya giyé de ekkán ICC hoiyóre ICJ ar éngilla Argentina court ottún dhoóñr dhoóñr éngilla boro boro High Court or modé éngilla bisar foijjé dói tákile hámaha ítarare High Court ottún dóra za de tolla buli óre ítarare joldittú joldi ar Ruáingga koumor cánti saádde ar ítarar hók loi óre, ítarar right loi óre wafes Arkanot góli faribólla buli óre éngilla Bangladecór hókumotore dorhás goilleyó kintu ehón Bormaye Ruáingga koumoré Arkanor bútore ekzonor repatriation gorái no fare, ar ítararé loizaibólla honó rasta yó no dekér. Yíanolla bóli Bangladecór Human Rights or Prime Minister zone ar íngila zibá niki Holilur Rahman asé, ibá íngila Bangladecóttun wafes íngila Arkanor bútore manúic diya no zaibó. Ar ér de dui tákile manúic inor kotá lam óibo de yíanolla bóli tarár torfóttun sinta goijjé de yíano zanaiyé. Aró íngila kessú íngila Indiyar dó Pakistane larái goijjé bóli hoiyóre, ar ziyán niki íngila Indiyaye kessú zagar modé hámla goijjé, hámla goijjé de éçe kessú manúic ókkol morai giyé, gáli óiye de íntun dahá giyé, ar íngila Pakistane aijjó kintu jozba sáte no goré, kintu jozba sáte goríbolla íngila Pakistanor Prime Minister e zuab diyé Indiyare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.